Bali Pamekas Badung pinaka genah wisata, majanten dahat becik majeng pemasaran kerajinan wiadin UKM. Antuk punika, para yowana kaaptiang sayan kreatif mawinan wirausaha muda taler sayan akeh. Pangapti punika kabaosang pangusaha muda sane sepisanan pinaka anggota Himpunan Pengusaha Muda Indonesia HIPMI Kabupaten Badung, Putu Leo Suryadipa. Manut pangusaha wisata wahana air ring Darmasaba puniki, akeh pangusaha sane wenten ring panegara beciknyane 5%, nanging Indonesia wau 1,6%. Mawinan manut Putu Leo Suryadipa, generasi milenial sakadi mangkin kabuatang mangda setata kreatif wiadin inovatif, numbuhang jiwa entrepreneur, napi malih potensi ring Bali Pamekas Badung dahat ageng. Napi malih Badung pinaka genah wisata saha pinaka tuan rumah ring makudang-kudang pariwisata internasional, saparindikan punika ngawinang sayan dangan ring pemasaran. Di Indonesia ini memang dari pertumbuhan pengusaha, idealnya suatu negara itu ada 5%. Namun yang terjadi saat ini baru sekitar 1,6%. Jadi pengusaha, terhitung dari 1,6% itu pengusaha yang berumur di bawah 40 tahun itu baru 0,8% dari 1,6% itu. Nah, jadi bagaimana kita sekarang sebagai anak muda tentunya berperan aktif bagaimana memunculkan ide-ide baru, kreativitas baru, seni-seni apa yang bisa kita munculkan, kita perjualkan kepada seluruh dunia bahwa kita sebagai anak muda itu sendiri bisa membuat suatu kerajinan-kerajinan baru yang bisa kita jual nantinya, yang bisa kita membuat menaikkan tingkat partisipasi untuk pengusaha-pengusaha muda baru yang muncul. Begitu. Tiosan nyarengang para yowana mangda ngwigunayang selah usaha punika, Putu Leo Suryadipa taler nureksain yening kerajinan saking krama Bali ageng ajinipun, mawinan dangan kadol wiadin katanjang ring pameran. Napi malih kesenian Bali nenten pateh sakadi kesenian ring panegara tiosan, sakadi ring kawentenan batik, endek wiadin kuliner. Supriyatna miwah Saputra, Bali TV.